بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen, azul fell-awen. Bonsoir tout le monde. Akka i d-nuɣal ar ɣur-wen i wakken ad nidir di live wis sebɛa, dders wis sebɛa di ccher Remḍan-agi, useggas-agi, i wakken ad nesqerdec kra n temsal di tcerɛit. Yeɛni nekkni daymen ɣef tcerɛit ad nhedder, ad d-nettawi awal. Di tezwara, yeɛni, ma d-nini, les premières minutes-agi, les 5 premières minutes-agi, ad nsi ad npartaji, ama si lǧiha-nwen, ama si lǧiha-nneɣ. Wa nedɛu Ṛebbi sebḥanu i wakken ad ɣ-iweffeq, i wakken ad ijɛel ayen i nxeddem di lmizan n lḥasanat, ncallah. Akkagi, yeɛni, di ccher n lbaraka-agi, ccher n ṛṛeḥma, ccher n lxir, ccher n lehna, ccher n lḥasana, ccher n ṭṭaɛa, ccher anda, yeɛni, i d-iṣubb, amek i d-nenna awal amezwaru, Ṛebbi sebḥanu, Lqur'an Lkarim. Akkagi, aytmaten, ɛawnem-aneɣ s upartaji, ad nebdu ad npartaji cwiya le live-agi. Nekki dagi sya ad partajiɣ dagi. Voilà, ad nwali ma yella nwaɛa kra n les groupes, surtout win yesɛan les groupes akkagi, yelha di les groupes, en général, dinna ttilin aṭas i yettabaɛen, wigad i yebɣan ad tebɛen tacerɛit, wigad i yesɛan iseqsiyen. Iseqsiyen ad nerǧu cwiya, aytmaten, waḥed akkagi ad d-nini 3 minutes-agi, mi tewweḍ 5 neɣ 10, ad nebdu ad npartaji, ncallah, les Ad nwali dagi ma yella kra n les groupes akkagi asen-nessaweḍ yelha. Partajim yid-neɣ, ɛawnem-aneɣ s les partages, le temps ad d-rnun ad d-leḥqen kra wigad i ɣ-iṭṭafaren, bien sûr. Sslam Ṛebbi fell-awen, wigad ad d-isawḍen akk sslam, azul fell-awen, azul yakk d aḥmayan. Partajit cwiya. Dagi, wellah, ma ssneɣ amek ttpartajin. Nekkini ma yella yiwen yezmer ad d-yini amek ttpartajin di tilifun-agi. S tilifun-agi, ur ẓriɣ ara anda acu. Azul fell-ak, azul. Ay aḥbib n ddunit. On est à l'écoute, bien sûr. Je vais partager, k-iɛuzz Rebbi, Taka. Nasser, salam alaikum, ken-iɛuzz Rebbi. Partajit ay atmaten, maximum. Partajit. Salam alaikum, salam wa rahmatullah. Irkelli wid i d-yettasen. Ad nebdu ad nettpartaji, wid i d-ileḥqen. Walid, aslama Walid, عايش هناك سي وليد، وين راك؟ لاباس، صحة رمضانك. Sonia, Rafiq, Halit, Abdelkrim, la famille, Nasser, Taka, Nabila, Nawal, regarde. Nawal, Souhila, regarde. Nasser Griba, slama si Nasser, amek tettiliḍ Nasser-nneɣ? Ça va? Les élèves-nneɣ yakk ugad-agi. Aya partajit ṣḥab-ini d-wala. Les élèves-nneɣ ɛzizen, amek tettilim irkelli? Ṣaḥ Remḍan-nwen. تحياتي لكم كذلك. سلام. Wen-ibarek Rebbi, axir fell-ak, Hend. Hend كذلك, slama, azul fell-ak. Dagi, ma yella yiwen yessen amek ad npartaji aytmaten si portable-agi i d-yini, ur ẓriɣ ara acu anda ad nkliki. Nabila, slama. Azul Racid Tarab. Azul fell-awen. Rnut ay atmaten, partajit. Partaji. Sunna, Sunita, slama. Amek tettiliḍ? Labas. Ça va. Partajit ay atmaten. Wagi d axedma tamezwarut, parce que tagi tettawi-d lḥasana tameqqraḥant, tettawi-d amek i qqaren akkagi tura. Partajit. Nawal, wa ɛlaykum ssalam wa rahmatullah. Dans un groupe. Mumkin ad partajiɣ kra dagi. Tura nebdu ad d-nawi awal, ncallah, cwiya ɣef ddin, u lweqt ad d-leḥqen akk iseqsiyen-nwen, ncallah. Tura ad d-leḥqen daɣen wiyaḍ. Bonsoir. One. Samu, slama, tettilim labas? Rnut partajit ay atmaten. Nebdu dans, ad nernu waḥed 2 minutes, ncallah. Bqan cwiya, mačči en retard, parce que le temps d-ttawḍen, atan bdan iseqsiyen, tura nebdu, ncallah. Ur nettɛeṭṭil ara, 2 secondes, ad nebdu. Ad nebdu. Merra, merra, npartaji. Akka, ad nebdu, idan iseqsiyen, nuɣal-d ar ɣur-wen, kunwi partaji mana ay atmaten, a tisetmatin. Saḥa Remḍan-nwen irkelli, widak-agi. Ad nebdu aseqsi n Suna. يقرأ القرآن أحيانا، أقرأ القرآن أحيانا لا أفهم بعض الكلمات، ما الحكم؟ Aseqsi amezwaru ɣef wawal Ṛebbi, ad d-qqar merra merra ad ɣreɣ awal Ṛebbi, ur fehmeɣ ara kra imeslayen. Maɛlic, ma yella yiwen ur yefhem ara kra, ulac balak anwa i ifehmen kullec, ala lɛulama. Ula d nekkini balak yella acu ur fehmeɣ ara. Wayen kan nekkni tefsir ukli neɣra tani si début armi la fin, mais maɛlic, ɣer. اقرأوا القرآن الكريم, ma ur tfehmeḍ ara. Déjà, lḥuruf-nni timezwura n layat, ur tent-nfehhem ara. Alif, lam, mim, kaf, ha, ya, ɛin, ṣad, qaf, nun. Lameɛna ad t-nɣer. Axaṭer Ṛebbi i d-yenna, kul kalima, kul ameslay, yeɛni un mot, tesɛiḍ lḥasana, kul ḥarf, kul ḥarf tesɛiḍ lḥasana. Ɣef annect-agi, yeɛni, ad nɣer. Kul ma nefhem, kul ma yelha. Plus. Wagi atan c'est clair. إذن يجوز. Azul Kahina, azul a ccix, azul fell-am a Kahina, saḥa Remḍan-inek, saḥa Remḍan-inem, Remḍan-nwen akk, Ṛebbi ad k-iɛiwen, ncallah, dans tout ce que vous faites. Saḥa fṭurkum u saḥa fṭurk. Sonia, tamaziɣt, si Fransa. Si tu as un portable tactile, tu appuies sur partage et sur groupe. Ccix, tu partages. Oui, j'ai pas trouvé dagi, justement, amkan anda partage, ur ttwaliɣ ara dagi, ur d-iktib ara, ur d-imarki ara. Ur ẓriɣ ara acu-ten ukessar dagi, est-ce que c'est des partages ukessar dagi, dagi, yellan dagi. Nurdin, azul fell-ak a xuya Nurdin Ɛellam, amek tettiliḍ? Bussaɛd Beckir, slama, ṣḥab Bini Dwala, amek tettilim? Sami, السلام عليكم يا شيخ، أنت من أهل التنوير إن شاء الله، وأحب عليك أن تنظف ديننا من الشوائب والرجوع إلى كتاب دون وسطاء. إن شاء الله، إن شاء الله رانا في الطريق هذا إن شاء الله. هذا نعم، هذا wagi d ttaxaṣṣuṣ-nneɣ, neṣṣeḥ. Yeɛni, yiwen ad yessefhem ayen yessen, ayen yessen di ddin. Louane, Louane. J'aimerais te poser une question, s'il vous plaît, concernant les femmes enceintes. Est-ce qu'elle va juste donner sadaqa de l'argent? Non, elle va donner de l'argent et va faire le carême. Elle va faire le carême. Tameṭṭut, yeɛni, nenna-tt-id déjà, aṭas iberdan. Taynin enceinte. Non, ma yella tella enceinte, tɣerm-it di lweqt-is. Ur tettak ara ṣṣadaqa. Ur tettak ara ṣṣadaqa. Ma yella yezzi-d fell-as useggas, dinna ad tefk ṣṣadaqa. Sinon, ad tuẓam-it kan. Mačči d ṣṣadaqa ad tefk, ad tuẓam-it, ad tɣerm-it. Ɛebdelmunɛim, slama la famille Bourbiya, كيفاش أحوالكم في جيجل؟ لاباس؟ Partagez-nna axuya Bourbiya, ya les Bourbiya-nni di Ǧiǧel. Ɣas ma yefhmuc kullec, yefhmu cwiya, yetɛellmu cwiya meɛna. Azul a ccix, je me suis cramé le doigt, cramé le doigt en faisant à manger et je l'ai donc mis à ma bouche pour le refroidir. Il y avait à manger dessus. Est-ce qu'il يجوز? Wagi ulac walu fell-as. Ulac walu fell-as parce que ḥaǧa de rien du tout. Malik Ḥemdad, wa ɛalaykum salam wa rahmatullah. Oui, c'est des partages a ccix. Afud igerrzen a ccix, afud. Ad ken-iɛuzz Rebbi ula d kenwi. Tu as le bonjour de Salim Ben Khedda. Malik Ḥemdad. Ah, wa ɛalayka wa ɛalayhi salam. Ṣawḍ-as leslam. Passez-lui le grand bonjour de Tizi Ouzou. I Salim, ṭṭbib-nneɣ. Ad nruḥ ar Tafat Usirem. مساء الخير شيخنا، صحة رمضانك، صحة رمضان-nwen irkelli. ما حكم اللي تعمل الرقية وهي حائض؟ جزاكم الله خير. جائز الرقية لأنه قراءة القرآن. Rnu tpartajit ay atmaten, rnu cwiya les partages. Wagi, yeɛni, ḥa'iḍ, maɛlic, wagi, ad teɣreḍ d awal Rebbi subḥanahu, neɣ iɣer yiwen fell-as, neɣ ad d-tawiḍ aman n rruqya, ad tesweḍ ukelli, maɛlic. Maɛlic. Rnu tpartajit ay atmaten, rnu tpartajit cwiya, nekkini ad partajiɣ dagi yid-wen. Min i d-wala. Le temps ad d-rnum ad d-alim, ad nernu nehḍer cwiya ɣef timsal, ad d-nesqerdec cwiya timsal n ddin. Zawiyat Dani Uyeḥya. Ad d-nawi yiwen umeslay i d-iwwi yiwen umusnaw annect-ilat meqqar, slam a xuya Ḥakim, wagi mu neqqar Ibn Lqayyim Lǧawziya. Yebɣa ad d-iwerri belli amdan ma yeɛṣi Rebbi sebḥanu, ma d-yuɣal ar ɣur-s, partagez en même temps, ma d-yuɣal ar Sidi Rebbi sebḥanu, ittuɣal-d ccɣel lmaskana. Ccɣel amek i qqaren akkagi tura, ad d-yuɣal ur yeɛṣi ara Rebbi s lebɣi-s. Yettawi-d yiwen umeslay annect-ilat, yeqqar-ak: العبد، العبد لا يريد بمعصيته مخالفة لسيده، ولا الجرأة على محارمه، ولكن غلبات الطبع. Yeqqar-d amdan ma yeɛṣi Rebbi sebḥanu, ur yeɛṣi ara Rebbi s lebɣi-s, neɣ yebɣa yubariz, yeɛni, Rebbi sebḥanu ad yeɛfes ɣef wayen i d-yenna Rebbi ḥram. Yeɛni ur sen-ittak ara lqima, neɣ ur ten-itqeddis ara ayen i yerra Rebbi d leḥram, mi yexdem leḥram-nni. Mačči yebɣa ad iwali iman-is iruḥ walu di Rebbi-agi. Astaɣfirullah. Yenna-yak mačči d wagi lɛebd lmumen i d ssebba f ayɣer. Acu d ssebba ihi? Yenna-d: غلبات الطبع وتزيين النفس وقهر الهوى والثقة بالعفو ورجاء المغفرة. Yenna-yak axaṭer yeḍɛef, axaṭer lhawa-ines yebɣa ad iruḥ ar lḥaǧa-nni i yellan d lmeɛṣiya, axaṭer ccehwa tɣelb-it, Axaṭer nnefs-ines توسوس له. Nnefs-ines tettawi-t ar lmeɛṣiya. Ini-t-id lumuṛ-agi irkelli, axaṭer iqqar-as Ṛebbi yeɛfu, Ṛebbi isemmeḥ, Ṛebbi d lɣafur. Afagi iṛuḥ yeɛṣa Ṛebbi subḥanu. Ini-k walim lmumen, akka i yettruḥu ma iṛuḥ ar lmeɛṣiya. Ur yettruḥu ara s ttakabbur, yeɛni iṛuḥ ur yebɣa, ur yenḥer wara. La, iṛuḥ axaṭer ḍɛif, a s-iqqar a Ṛebbi, ɛṣiɣ-k, axaṭer ḍɛif nekki nnefs-inu, xaṭer liman-inu iṣubb, axaṭer teɣleb-iyi ccehwa-inu, teɣleb-iyi lhawa, teɣleb-iyi nnefs-inu, ur tt-ṭṭifeɣ ara, afagi k-ɛṣiɣ. Yenna-yak akkagi lmumin i yeɛṣa. Yenna-yak: وأما من جانب الربوبية, lǧaneb n Ṛebbi subḥanu. Ṛebbi yettaǧǧa amdan ad t-yeɛṣi. Axaṭer amek i qqar tura Ṛebbi subḥanu k-as-ini, ula d nekkini, i wakken ad d-tban ṣṣifa-inu belli d lɣafur, d ṛṛaḥim, d lɛafu, bac Ṛebbi subḥanu ad isemmeḥ i yimdanen. Axaṭer ma yella ulac win yeɛṣan, amek ad nẓer Ṛebbi d lɣafur ṛṛaḥim? Ma yella akk medden ulac win ay yeɛṣin, ur nezmir ara ad nwali ṣṣifa-agi n Ṛebbi subḥanu, ṣṣifa belli iɛeffu, alamma amdan yeɛṣa Ṛebbi subḥanu. Ɣef wannect-agi Sidna Adem ɛalayhi ssalam, asmi yeɛṣa Ṛebbi subḥanu, ur t-yeɛṣa ara s lebɣi-s, yendem, yeḥzen. Ṛebbi subḥanu yenna-yas: tura keččini k-saliɣ lmaqam, xaṭer tagi teqqar-as maqam lɛubudiyya. Ad d-iban belli linsan-agi d Ṛebbi i t-id-ixelqen. Ad d-yuɣal ar Ṛebbi subḥanu. Dɛu Ṛebbi, yenna-yas: lmeɛṣiya-nni k-id-iwwin ar ɣur-i, ya Adem, alammi tuɣaleḍ-d ar ɣur-i, i wakken ad iruḥ ttakabbur-nni-inek, ad tuɣaleḍ keččini, ad tesɛuḍ umuqal n linkisar wa ddul amam Allah subḥanahu wa taɛala. Ad d-tbaneḍ keččini d lɛebd, ala Ṛebbi i yellan, d netta kan yiwen i yellan. Wa umi qqaren lɛulama: رب معصية أورثت في الإنسان مذلة. S lmeɛṣiya-nni yuɣal medlul d tama n Ṛebbi subḥanu, s ssuǧud, s linkisar, s dduɛa, s listiɣfar. Ad isteɣfer, ad itub, ad d-yuɣal ɣer Ṛebbi. S wacu? Xaṭer mi iwala iman-is yeɛṣa Ṛebbi subḥanu. Ad nuɣal ar iseqsiyen-nwen. U même temps ad nettkemmil. Azul a ccix, azul. Partajit ay atmaten, a tisetmatin, partajit cwiya, ɛawnem-aneɣ. Ccix, ur rriɣ ara Remḍan-iw, winna n l'année passée, comment je vais faire? Ṣaḥa fṭur-k. Amek ad txedmeḍ? Mi yekfa Remḍan-agi, ad terreḍ, ad ternuḍ, ad tṣeddqeḍ yal ass azal n yiwen n wučči, 10000, 12000, à peu près. Ɛebdelkrim, daymen, la famille, azul, azul, axuya Ɛebdelkrim. ما حكم اللي يصوم وما يصليش؟ صومه صحيح. Nenna-t-id déjà, win yettuẓamen, ur yettẓalla ara, ṣṣawm-ines ṣaḥiḥ. Axaṭer nekni, lmuhim ad yili yumen, d lmumen, d ineslem, illa yumen belli Ṛebbi iferḍ-d fell-as i wakken ad yuẓam, yuẓam, فالصوم صحيح. هل تستطيع تفسير آية؟ Tagi ncerḥ-itt-id aṭas iberdan aya-agi. Pouvons-nous prendre des compléments alimentaires pendant le ramadan, vitamine C par exemple? Bien sûr. Mais bien sûr, بعد المغرب. ماشي pendant, يعني, la journée, automatiquement. Sofiane Lagab. Aseqsi-ines meqqer cwiya. Neldi. السلام عليكم. وعليكم السلام. Cheikh, une question. Pouvez-vous nous parler des conquêtes musulmanes? Je n'arrive pas à comprendre comment aller propager une religion de paix, mais avec les armes. Alors que Dieu dit: لا إكراه في الدين, Dieu lui-même nous oblige pas à croire en lui. Comment justifiez-vous ces conquêtes violentes? Merci, iṣaḥ Remḍan-ik-nwen. Tura, Aseqsi-agi d aseqsi yettuɣalen, amek i qqaren akka, ar ttarix, ar l'histoire, ar umezruy. Amek, yeɛni, yewweḍ ddin ar kra imukan. Yezmer ad yili kra n ṣṣuḥaba anda ɣelḍen, ur llan ara d lanbiya, tagi tamezwarut. Ur llan ara d lanbiya. Deuxièmement, de dire irkelli yewweḍ s la même façon, non. Par exemple, l'Asie, ma teṭṭfeḍ l'Indonésie, l'Indonésie d tamurt tameqqraḥant neɣ tamezwarut di tneslemt. Inselmen ukan d-illan aṭas di Indonesia. Dinna, Lhind, Sind, yewweḍ ulac amennuɣ. Yekcem s laxlaq, s ssuluk, s ttiǧara, s wawal aẓidan, s amek i d-tenniḍ, بالتي هي أحسن، لا إكراه في الدين. Akken i yewweḍ. Dinna akka i yewweḍ. À l'Afrique noire, l'Afrique ukessar, kif kif. Yesɣer-aneɣ nekkni yiwen n lǧiha, cu tmurt akkenni. Lmuhim, Tifriqt, yeɛni iberkanen-agi, yexdem même, yesɛa même taktabt, yefka-yaneɣ-tt-id, mazal-itt ar ɣur-i dagi, attan taktabt-is, yenna-d belli ddin yekcem ar ɣur-sen, lislam yewweḍ ar ɣur-sen, di l'Afrique ukessar, ddaw n Sudan, ukessar-nni, l'Éthiopie, lmuhim, leǧwahi-nni irkelli, la Somalie, irkelli, lǧiha-nni, ulac amennuɣ, ulac wala yiwen umennuɣ. Ṣafi, yella anda tzemreḍ ad d-tiniḍ belli tebɣiḍ ad d-tefkeḍ lmatal s l'Afrique du Nord. Ama ad nini l'Égypte, neɣ la Libye, neɣ l'Algérie, neɣ cwiya Lmerruk. C'est possible, illa ayen ur laqen ara ay ilin. Ilaq ad yili umennuɣ, ilaq ad yili bessif. Wagi, c'est un principe. Tura ma yella ixalef-it yiwen, tagi ḥaǧa nniḍen. Tagi ḥaǧa nniḍen. Lameɛna ilaq ad nẓer belli yezmer ad yili leɣlaḍ, yezmer ad yili yiwen axṭa'a. Yeɣleḍ. Mačči akken i ilaq ad yexdem. Axaṭer d amdan i yella. Nekkni, on va pas justifier neɣ ne pas justifier. Rebbi sebḥanu ad d-yuɣal d netta ay ḥasben imdanen. Mais il faut pas généraliser. Non, parce que c'est faux, wagi d ccix-inu nekkini. Sɛiɣ taktabt-ines, netta yesseɣren. Yak akka, yenna-d ar tmurt-is netta, ulac wala yiwen umennuɣ, u yexdem taktabt amek yewweḍ ddin lislami ar dinna. Lǧiha n l'Asie, c'est la même chose. Ama l'Indonésie, ama Lhind, ama Chine, ama irkelli timura-nni n dinna. Yewweḍ ɛan ṭariq ttiǧara mi ttruḥun ar dinna. Voilà, akkagi yewweḍ, ma yella anda llant kra ayen ur ilaqen ara, nekkni on va pas dire belli maɛlic, non, ad d-nini ur ilaq ara. Voilà. Wagi d la réponse باختصار شديد. Axaṭer wagi yeḥwaǧ aṭas n wawal, yeḥwaǧ aṭas ad d-ɣreɣ acu d-nniɣ, et ainsi de suite. Ad d-nuɣal ar useqsi nniḍen. Muḥemmed Bu Ɛebdellah. Aslama-inek, amek tettiliḍ a gma-tneɣ Ɛziz? Ǧamal Sennani, aslama xuya Ǧamal. وصلت صوت العنكبوت في مارج فادينيض. Merci pour votre travail. Ṣaḥa fṭurek, ṣaḥa fṭurek a xuya Karim, ṣaḥa fṭurkum irkelli. Rnut partajit cwiya ay atmaten, a tiyessetmatin. ما حكم تارك الصلاة؟ Ṣaḥa Remḍan-inek, ṣaḥa Remḍan-nwen ula d kenwi. Win ay yeǧǧan taẓallit, yeǧǧa lwaǧeb. Lwaǧeb d lmeɛṣiyya. Yeɛṣa. Yeɛṣa ayen i d-yenna Rebbi. Atah, atah. Rebbi yeɛṣa-t. Am win yeǧǧan ṭaɛat lwaldin, am win yuẓamen ara, am win yeǧǧan arraw-is i ccer, am win, wagi kulli d lmeɛṣiyya. Tigad-agi kulli qqaren-asent lmaɛaṣi. D lmaɛaṣi, yeɛṣa amdan Rebbi sebḥanu. Mačči ma tebɣiḍ, ala. D lwaǧibat, d lfara'iḍ, tigi akk i d-nniɣ tura d lfara'iḍ. Ilaq ad t-ixdem umdan i wakken ad yeṣfu iman-is di ddunit uqbel laxert. Ziyan, جزاك الله خير الجزاء في الدنيا والآخرة. أسأل الله العلي العظيم أن يطيل من عمرك بالصحة والعافية ويبارك فيه، إنه رحيم ودود. آمين أجمعين إن شاء الله. Ad yesseɣzef Rebbi leɛmer-nneɣ irkelli wigad-agi yellan yid-nneɣ. Widak tani yeṭṭafaren si berra daxel n tmurt, di berra n tmurt. Nadine. الله يجازيك خيرا. Ṣaḥa Remḍan, Nadine, ṣaḥa Remḍan-inem ula d kemmini. Ḥusin. السلام عليكم يا شيخ الشرفي، ربي يحفظك ويبقي عليك السر والستر، آمين. بارك الله فيك على كل ما تقدمه في هذا الشهر المبارك، إن شاء الله، آمين أجمعين. صرخة الوجدان، أستاذتنا اللغة العربية. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ad nuɣal daymen aql-aneɣ ad nhedder cwiya ɣef lmaɛaṣi. Amdan ma yeɛṣi Rebbi sebḥanu. Idan yenna-yak: وإظهار عز الربوبية. وذل العبودية وكمال الاحتياج وظهور آثار أسماء الله الحسنى. Wagi d-nniɣ tura, ma yili yiwen yeɛṣa, ad d-banen ṣṣifat-nni n Ṛebbi sebḥanu. Axaṭer Ṛebbi dinna, ad k-yini tura aql-i ɛfiɣ-ak. Ha, iban-d belli netta d lɛafu. Ukan ulac lmeɛṣiya, ur nezmir ara ad nwali later n Ṛebbi sebḥanu di ṣṣifat-agi-ines. Ma tili lmeɛṣiya, ad d-banent ṣṣifat-agi. وهي العفو، الغفور، التواب، الحليم. Akkagi. Axaṭer lɛebd yeḥtaǧ ila Ṛebbihi. Yebɣa ad yuɣal ɣer Ṛebbi sebḥanu. U Ṛebbi sebḥanu kadalika iḥemmel ad isemmeḥ i lmumnin. Iḥemmel lɛebd ma itub. الآية: الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Ɣef annect-agi lɛalem-agi yenna-ak: لولا تقدير الذنب هلك ابن آدم من العجب. Ukan ulac akk ddnub, illa ɛmer ad ixdem ddnub amdan, ad yuɣal, amek i qqaren tura, ينتفخ, ad yettzuxxu, ad yuɣal akken qqaren nekkini, ad yuɣal ad yesɛu ccɣel ṣṣifat n Ṛebbi sebḥanu. Ukan ulac ddenb-agi, ulac lmeɛṣiya, ulac laxṭa seyyi'at-agi kulli. Yenna-ak: ذنب يذل به أو يذل به أحب إليه، أحب إلى الله من طاعة يدل بها عليه. Walim kan ay atmaten awal-agi. C'est vrai, d taɛrabt. D taɛrabt, u nekkni ad d-nettawi s taɛrabt, taqbaylit, tarumit. Akka nekkni, ad nili toujours d ilmasen. Ur nesɛi ara un problème avec les langues. Nesɛa un problème avec lɛibad, mais pas avec les langues. Jamais. Axaṭer tagi ad fehmeɣ kan lmuɛun ay ɛawnen di ddin-inu. S lxuṣuṣ tutlayt taɛrabt. Ɣef annect-agi yenna-ak dagi ذنب, ddenb, xaṭa, ad txedmeḍ. Yenna-yak: يذل به أحب, ad yuɣal linsan medlul tama Ṛebbi. Ad yuɣal ad iwali iman-is mecṭuḥ. Ad iwali iman-is yeḥwaǧ win, yeɛni, d-ixelqen igenwan d lqaɛa. Yeḥwaǧ win i t-id-ixelqen. Axaṭer iwala ḍɛif linsan. Ukan ur yella ḍɛif tili ur iɛeṣṣi ara Ṛebbi sebḥanu. Yenna-yak, ay axir ddenb-agi, s wacu ad tqerrbeḍ ɣer Ṛebbi, ad tseǧdeḍ, ad d-tuɣaleḍ ar ɣur-s, xir ṭṭaɛa. Ad tḍuɛeḍ, mbeɛd ad tzuxxuḍ s ṭṭaɛa-inek. Ad tuɣaleḍ tettkebbireḍ belli aql-i nekkini ttẓallaɣ, ttẓummaɣ, qqareɣ Lqur'an, aql-i deg ubrid-is, aql-i kada, aql-i nekkini ahl lǧenna nekkini, ad kecmeɣ direct ar lǧennet nekkini, d amezwaru, et ainsi de suite. Tuɣaleḍ, ad yuɣal yiwen ad yettzuxxu s lɛibada. Yenna-yak ay axir, lɛebd-nni i ixedmen ddenb, yuɣal-d ar Ṛebbi, mi yuɣal-d, ma nemsefham, yuɣal-d ar Ṛebbi, yesteɣfer-d, yuɣal-d, itub-d, wala ṭṭaɛa i yexdem, yuɣal ay yettkebbir, yuɣal ay yettzuxxu ɣef Ṛebbi sebḥanu. Walim awal, awal s wazal-is, awal s wazal-is. Yasin Nadir, بارك الله فيك، كذلك يوسف شعبان. Lḥaǧ Saɛid, السلام عليكم. وعليكم السلام. Est-ce que le صيام Sabrin de 6 jours peut se faire après un jour, après l'Aïd ? نعم, on peut le faire après un jour de l'Aïd. On peut. Chahira دايما fidèle au live. السلام عليكم. حدثنا عن الإجهار بالمعصية ومن يعصي خفية. بارك الله فيك سيدي علي، وفيكم بركة. عمر بو داود، وعليكم بارك الله فيكم كذلك، وجزاك الله خيرا. زيان، بارك الله فيك شيخنا، والله ترد الروح فينا إن شاء الله، آمين أجمعين. Tenna-d weltma-tneɣ, hedṛen-aɣ-d cwiya ɣef win ay iɛṣin d tama n medden, win ay iɛṣin weḥd-s, c'est vrai. Axaṭer win ay iɛṣin d tama n medden, mačči ɣef win ad nhedder nekkni dagi. Ad nhedder ɣef win yeɛṣan mi yebɣa ara ad yeɛṣi. Nenna-d belli yeḍɛef. Ad nhedder ɣef yineslem lmumen. Ur nhedder ara ɣef wigad-nni, yeɛni, rran iman-nsen qrib ad d-inin d nekkni d Ṛebbi. Wigad-nni, ça nous concerne pas, wigad-nni nekkni. Nekkni ma ihemnac wigad-nni. Wigad-nni, Ṛebbi sebḥanu, ma yella yebɣa-asen lhidaya, ad d-uɣalen déjà ar uxemmem yelhan deg uqerru. Mbeɛd lmaɛaṣi d lḥaǧa nniḍen. Ur nhedder ara nekkni, win ad uḥasen-ini medden, nekkini aql-i ɛṣiɣ Rebbi-agi, kada, kada. Acu-t? Zeɛma nekkini, mačči nekkini tɛṣiḍ. Mačči nekki ma d-tiniḍ ameslay-agi. Wagi ɣef annect-agi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yak: كل الناس الذين يعصون فالله عز وجل يغفر لهم إلا المجاهرون. المجاهرون. Widak, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, yeɛni, يتكبرون على الله, ttkebbiren iman-nsen s lmaɛaṣi, يبارزون الله بالمعاصي. Nekkni ad nhedder fell-aneɣ nekkni, mumen, ad nhedder f inselmen, walakin merra merra yeɛṣi, merra merra yeffeɣ i ubrid, akka c'est la majorité nneɣ, la majorité izzayriyen, la majorité n Leqbayel, akka. Yiwwas ad iɛṣi, yiwwas ad iḍuɛ, yiwwas ad d-yuɣal, yiwwas ad ittru, yiwwas ad indem, yiwwas d wigad-agi, wigad-agi d'ailleurs aɣ-ittabaɛen di live, d wigad-agi, nekkni ɣef wigad-agi ad nhedder. Nekkni jamais ad nexdem lmaɛaṣi u ad nettzuxxu. Aha. Abadan, au contraire. Ad nruḥ ad nẓer, ad s-nini astaɣfir Llah. U mačči munafiqin i nella dagi. Win ixedmen akkagi, mačči nifaq. Esprit sage. Ssalam ɛlikum a ccix, su'al. Rnu tpartajit ay atmaten cwiya, zidu partaji cwiya, nsali cwiya. كما قلت أن الإسلام في أندونيسيا، هل تمت فتح أندونيسيا أم كما قلت فقط عن طريق التجارة وبعض العلاقات الأخرى؟ صح، نعم، سحوركم وفطوركم وشكرا. نعم، يعني، vous confirmez acu d-nniɣ ɣef l'islam i yewwḍen ar lǧiha-ihenna. Tufiq Remḍani, wa ɛlikum ssalam wa rahmatullah wa barakatuh. Warda, السلام عليكم ورحمة الله، ربي يهدينا ويثبتنا على الحق، آمين يا رب العالمين. Anut partajis. Sani lɛalem-agi ihedder-d ɣef, dayman amek i qqaren akkagi tura, di lemɛun-agi irkelli, yettawi-d awal s wazal-is, yeqqar-d: لا يكرم العبد نفسه بمثل إهانته، ولا يعز بها مثل ذلها، ولا يريحها بمثل تعبها، كما قيل. Yeɛni ihedder dayman ɣef nnefs-agi, ɣef lhawa, ɣef lɛitab, et ainsi de suite. Mbeɛd ihḍer-d kadalika ɣef Adam ɛalayhi ssalam. Ihḍer-d aṭas ɣef Sidna Adam ɛalayhi ssalam. Yenna-yak Ṛebbi sebḥanu, yefka-yas azal annect-ilat i lɛebd-agi. Lɛebd-agi tettwalim, keččini, nekkini, wagi d Adam, axaṭer nekkni d arraw-is irkelli. Lqima annect-ilat i s-yefka Ṛebbi sebḥanu. Adam-agi neɣ arraw-is, yenna-yak tamezwarut, تمهيد الدار قبل السكن. Tamezwarut. Ihegga-yas-d axxam, ay atmaten, Sidna Adam. Partajit, partajit, ad stafden ɣef tqiṣṣat Adam-agi, telha mliḥ, mliḥ, mliḥ. Partajit aṭas i wakken ad awin lfayda. Ad awin lfayda irkelli wigad-agi yettilin, yeɛni, actuellement sur le net. Partajit au maximum. Iqqar-ak walim lqima yefka Ṛebbi sebḥanu. Adem-agi, ay baba-tneɣ amezwaru, insan l-awwel, yenna-yak Ṛebbi: مهد الدار قبل السكن. Ihegga-yas-d axxam, yebna-yas-d axxam, uqbel akk ad d-yawi win ad t-izedɣen. Netta d Adam, d nekkni. Yebɣa ad d-yini lqaɛa. Lqaɛa-yagi ɣef acu ad nettɛic. Ihegga-tt-id. Ixleq-itt-id. Temhid wagi. C'est l'introduction. Yenna-yak: أنه الغاية التي خلق لأجلها كل ما في السماء والأرض وما في البحر وما في النهر. Yenna-yak mbeɛd ixleq-as-d akk ayen yellan i netta, i umdan-agi, i linsan-agi. Yakk ayen yellan, سخرها الله للإنسان. Ṛebbi akka i d-iqqar: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Ṛebbi ak-iqqar: kerrmeɣ linsan-agi, axaṭer heggaɣ-as-d akk ayen ay yeḥwiǧ di lqaɛa. Ama acu ay yečč, ama aman ay yessew, ama ma yeẓẓu, ama lḥayawan ay yeḥwiǧ, ama akk ayen ay yeḥwiǧ, xelqeɣ-as-t-id uqbel ad t-id-xelqeɣ. Walim kan ay atmaten. Mbeɛd yenna-d: إن أحذق الصناع يختم عمله بأحسنه وغايته كما يبدأه بأساسه ومبادئه. Yenna-k yiwen ma yexdem lḥaǧa, daymen lḥaǧa taneggarut ad tt-iṣeggem mliḥ, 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 iwakken يحسنها يعني ويصنعها بصنعة ويتقنها. Daymen akkagi. Amdan daymen yettaǧǧa la fin, ḥaǧa, axxam ad t-id-ixdem, mbeɛd ad s-yervi la fin, la peinture, arma iṣeggem-itt mliḥ, mliḥ, mliḥ. Akka i yexdem Ṛebbi subḥanahu. Ixleq-d kullec, l'acjar, ṭṭyur, ixleq-d lqaɛa, igenwan, ixleq-d les planètes, ukelli. Mais la dernière chose i d-ixleq d Adem ɛalayhi ssalam, ay atmaten. Iwakken ama ad t-id-isuffeɣ amek ilaq, ṣṣura, lǧamal, as-ifk lǧamal, lɛaqel, as-ifk, yeɛni, ṣṣenɛa n Ṛebbi, wala ifassen, ifassen-ik amek i ten-iṣeggem Ṛebbi subḥanahu, wala allen, amek ad twaliḍ s izen, amek ad tesleḍ, wali mliḥ amek ad tḍewreḍ iman-ik, acḥal iɣessan i yexdem iwakken ad tbujiḍ. Wagi, هذا خلق الله، أروني ماذا خلق من دونه. Wagi d-ixleq Ṛebbi subḥanahu. Mbeɛd ikemmel yenna-yak, acu nniḍen, yeɛni, i yerra ɣef Adem ɛalayhi ssalam, iwakken ad d-iwerri أنه شرفه، icerref Ṛebbi subḥanahu. Mbeɛd yenna-yak, mi yekfa ixleq-it-id, yenna-yasen i lmalayka, yenna-yasen, yeɛni ixebber-iten avant. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. Xalifa, ama d yiwen ad k-ixelfen. Ixlifen, même di ccǧara neqqar-as, wagi ixlef-d wayeḍ. Yeɛni amzun d netta, d linsan-agi ay necren, ay zerɛen awal n Ṛebbi subḥanahu. Twalam amek? Bac mačči d Ṛebbi ay yilin, yerra ama d-tiniḍ lxalifa-ines ay yilin ɣef lqaɛa. Ixebber lmalaykat iwakken ad sen-yini: atan ad d-xelqeɣ yiwen n lmexluq ɛǧib. Lmexluq-agi isemlal Ṛebbi subḥanahu deg-s lǧaneb lmaddi, umi neqqar lqaɛa, akal, u lǧaneb ṛṛuḥi, lmalaiki, وهو الروح. Yewwi-yas-d Ṛebbi subḥanahu ṣṣura. Yefka-yas ṣṣura, ixleq-it-id, yefka-yas ṣṣura. Mbeɛd ixleq-d ṛṛuḥ, yerra-tt daxel n umdan-agi, iwakken ad yuɣal d linsan. Mbeɛd acu yexdem? أمر الملائكة أن يسجدوا له. Yenna-yasen i lmalaykat: ilaq ad tseǧdem i lmexluq-agi. Taḥiyya, sujud ttaḥiyya, fi ɣer xaṭer, ama liɛtiraf s wayen i d-ixleq Ṛebbi subḥanahu. Wagi qqaren-as liɛtiraf. Ad steɛṛfen, ad seǧden, ad ttaḥeyyin. Yenna-yasen: ttḥeyyim i bnadem-agi i d-xelqeɣ. Walam, ay atmaten, amek linsan muqaddas, أقدس شيء هو الإنسان. Linsan-agi, Ṛebbi subḥanahu, wagi d dalil, أقوى دليل, d ttbut ameqqran belli Ṛebbi yella. Ay atmaten, d linsan-agi. Ṛebbi d-yennan akka: وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Ur tettwalim ara lxelq-agi d-xelqeɣ, atan d tama-nwen. Wagi d linsan-agi. Donc, yukan nettwali tama-nneɣ, d win i d-ixelqen lɛebd-agi i t-id-ixelqen. Ukan nettwali, a di lqaɛa, deg igenni, di lebḥur, deg wasif, ukan yellan, ixleq-it-id i wagi, lɛebd-agi i d-ixleq Ṛebbi subḥanahu. وأكرمه وتركه آخر المخلوقات. Wagi yewwi-d Sid Ibn Lqayyim, yewwi-d ula taqsiṭ n Sidna Musa, amek teẓram? Asmi, yeɛni, i d-usan ssaḥara, teẓram, ssaḥara-nni nnan-as: nekkni nesɛa ssiḥr ameqqran. Yenna-yasen: ḍeqqrem-d ayen tesɛam deg ifassen-nwen, bac netta ad iqqim d aneggaru. Axaṭer medden ttarǧun daymen la finalité, la fin. Akka i yexdem Ṛebbi subḥanahu. Yeǧǧa lxelq n linsan d aneggaru, bac ad d-yini wagi أفضل المخلوقات، خلق الإنسان. Tusa-d tasuret s lekmal-is, isemma-yas Ṛebbi Suratu Al-Insan. Aslama xuya Crif, aslama Yukuga, dagi ur d-nerra ara, axaṭer-nni awal ya yettawi-d wayeḍ. D-nuɣal ar ɣur-s ɛla kulli ḥal. Aslama fell-awen keččini, Massi, Yukuga dagi d-ikecmen akkagi, ad nettwali, Abdelḥakim, aslama xuya Abdelḥakim. Llan iseqsiyen i d-yusan, bien sûr, ilaq ad nǧaweb fell-asen, ɣef wannect-agi nella, Tilelli, Cebrak, ṣḥab Tegmut, ṣḥab Tizi Hibel, yurkulli, slam Rebbi fell-awen, yakk Leqbayel merra anda ma llan. Ssalamu ɛlikum a xuya Crif, tura xlaṣ, ha? Tebɣiḍ ad txelliṣeḍ ara waqila, ha? Tceɛfeḍ ulac, ha? Tura tettaseḍ en retard, toujours à l'heure. Akkagi ulac lxeṭṭiya. Yenna-yak azul a ccix, ṣaḥa Remḍan, ṣaḥa Remḍan-nwen. Ṣaḥa Remḍan-nwen, yurkuga dagi, iɛeddi yettceggiɛen ɣef Remḍan. Ṣaḥa Remḍan-nwen. Ummu Sami. Ɛebdurreḥman, جزاك الله خير سي سامي. ضاعف لك الأجر، آمين، سي سامي. سلام أصحاب كندا، أصحاب حمد. Partagez شوية أحمد. تما يا أصحاب كندا، باش يسمعوا شوية من تيزي وزو، قلب جورجيرا. Sellem akk fell-asen irkulli dinna, Ḥsen irkulli, atmaten-nneɣ, les élèves-nneɣ, Si Meddur. كذلك حرب، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Partagit ay atmaten, a tiyessetmatin, wigad i d-ileḥqen tura ad partagin. Jamal Hadibi, irkulli, normalement. Bonjour, bonsoir tout le monde. Nenna-d Rebbi sebḥanu isemma tasuret s lekmal-is s yisem n lɛebd-agi, Suratul Insan. Rebbi yenna-d: إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. Rebbi d-iqqar: xelqeɣ-d amdan, fkiɣ-as allen, fkiɣ-as imeẓẓuɣen s wacu isell, fkiɣ-as allen. Anda Rebbi sebḥanu iqqar-d: هو الذي أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. Ya subḥan Allah, wali kan amek i yekfa Rebbi. Ur d-yenna لعلكم تعقلون. Ur d-yenna لعلكم تتفكرون. Yenna-d لعلكم تشكرون. Aṭas n layat i d-iqqar: لآيات لقوم يعقلون أو يتفكرون. Ad xemmemen, ad walin. Lameɛna di mi d-ihḍer ɣef linsan, ɣef lɛebd, acu i s-d-ifka Rebbi n nniɛam, allen, lmux, s wacu ixemmem, allaɣ, s wacu isell, s wacu ihḍer, mi s-d-ifka Rebbi wigad-agi irkulli, yekfa laya: لعلكم تشكرون. Twalaḍ amek? Yenna-yak: هو الذي أخرجكم من بطون أمهاتكم. Issufeɣ-iken-id ar ddunit, ulac acu tessnem. Bac ad tissineḍ, ilaq ad tesleḍ. Bac ad tissineḍ, ilaq ad twaliḍ. U ilaq ad tesɛuḍ leɛqel. Bla wigi, ur tezmireḍ ad tissineḍ. Rebbi wali kan mliḥ. Yenna-yak: وجعل لكم السمع. Imeẓẓuɣen s wacu teslem. السمع، حاسة السمع. وجعل لكم الأبصار، s wacu twalim. والأفئدة، العقول ar kra, القلوب ar kra. Maɛlic, i sin d lḥaǧa ameqqran. Widak-agi, s wigi i tzemreḍ ad tissineḍ, ad tesɛuḍ tamusni, ad tesɛuḍ d lɛebd, ad tiliḍ d lɛebd s lkarama-inek. Fagi k-yenna Rebbi: لعلكم تشكرون. Yebɣa Rebbi, wali mliḥ ay atmaten, ad ɣ-issaweḍ ad namen s nniɛma-ines. Axaṭer ma tcekkreḍ, seg tumneḍ. Anwa tcekkreḍ? Win i k-d-ifkan nniɛma. Ma d-iniḍ lḥemdullah, acu-t llah-agi? Allah-agi, ḥemdu Allah. Ay aql-i ḥemdeɣ win i d-ifkan nniɛma. Ɣef annect-agi Rebbi merra merra yekkat ar wallaɣ, لعلكم تعقلون, merra merra yekkat ar wul, les sentiments. Laya-agi c'est les sentiments. Af ayɣer? Axaṭer amdan ma k-d-yefk taɣawsa, ad k-yini: ax, wwiɣ-ak-d lhadiya, fkiɣ-ak-d tunṭict, wwiɣ-ak-d tarzaft, acu ad s-tiniḍ? Ṣaḥit, testeɛrfeḍ s-is, testeɛrfeḍ, axaṭer-nni tcekkreḍ. Donc, acekkar, c'est les sentiments, mais tumneḍ s winna i k-d-ifkan taɣawsa. Akken i yebɣa ad ixdem Rebbi sebḥan. Yenna-yaneɣ-d: fkiɣ-awen-d ssamɛ, allen, imeẓẓuɣen, leɛqel, allaɣ, lmux, i wakken i tcekkrem. Donc, ma ncekkeṛ, numen. Voilà. Indirectement, yebɣa Ṛebbi ad namen s nniɛam-ines. Merra merra ad d-yini, wali, قل انظروا ماذا في السماوات، قل أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. Ad k-iqqar xemmem, ad d-tafeḍ tani. Ah, winna d axemmem. Yekkat a leɛqel. Wagi mu neqqar stimuler le cerveau. Aywa, a leɛqel. Wagi tenbih leɛqel. Merra merra tenbih القلوب، العاطفة، les sentiments. Xaṭer yiwen ma tessefkeḍ lḥaǧa, yeɛni tɛuzzeḍ-t, ad k-d-yini ṣaḥit. Nekkni, donc, Ṛebbi subḥanu ad k-iqqar, d nekk i wen-d-iṣubben aman, nekk i ken-id-ixelqen, nekk i wen-d-ifkan, nekkini, nekki. Acu? Ṣaḥit Ṛebbi. Lḥemdulillah ya Ṛebb. Numen s yis-k. D keččini i d Ṛebbi subḥanu. Ala keččini i yellan. Ala kečč. Akken neɛṣi ṣṣaḥ, ad neffeɣ i ubrid, ad d-nuɣal ka. Ad keččini ad teqqimeḍ kečč Ṛebb l-arbab. Kečč الله الذي لا إله إلا أنت. أنت عالم الغيب والشهادة. أنت خالق كل شيء. Ad nuɣal ɣer Ṛebbi subḥanu. Ɣef wannect-agi Ṛebbi subḥanu ihedder aṭas, aṭas ɣef lxelq, amek i d-ixleq linsan-agi. Nuɣal cwiya ar iseqsiyen-nwen. D'abord, Massi, aslama xuya Massi, amek tettiliḍ, labas, irkulli, ṣaḥa Remḍan-nwen irkulli, ncallah, ad k-inwer Ṛebbi ula d keččini, ad ken-inwer Ṛebbi irkulli. Zakiya, ṣaḥa Remḍan-inek a ccix, ṣaḥa Remḍan-nwen, Asir Mazar, daymen yid-neɣ. Wa ɛlaykum salam, Nourdine Allam, azul a ccix, est-ce que c'est vrai que le mauvais œil peut changer le destin? Tanemmirt-ik. Non, lɛayn tella, mais c'est pas de changer le destin. Non, lɛayn ḥaq. Lɛayn ḥaq, lmeɛna-ines tekcem dans le destin. Tekcem, ɣef wacu amdan daymen ad yesteɛen s Ṛebbi subḥanu, ma iwali nniɛma-agi, nniɛma daymen ad yini lḥemdulillah, lḥemdulillah, Allahu akbar, ad idker Ṛebbi, bismillah, bismillah, ma yexdem ḥaǧa, ma yers, ma yeffeɣ, ma yekcem s axxam, ma iwali, ma yawi arraw-is, kada, lḥemdulillah, daymen dikr. امشوا في الأرض وانظروا. نعم. Azul a ccix, est-ce que la sorcellerie peut changer le destin de la personne? Nenna-d belli ulac lḥaǧa i izemren ad iḍur lɛebd ala s lidn n Ṛebbi subḥanu. Partagez ay atmaten, mazal-aneɣ cwiya n lweqt. Vous faites le partage au maximum. Ala Ṛebbi huwa nnafiɛ, wa huwa ḍḍar. Axaṭer Ṛebbi illa yenna-d akka di Lqur'an Lkarim: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، نعم، تعز من تشاء وتذل، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير، تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. Wala ṣṣifa-agi Ṛebbi. C'est bon. Tagi d laya teqqareḍ d'ailleurs, ulac acu k-itucin akk. Iwa hiya d laya tameqqraḥant min surat Ali Ɛimran, إن لم تخني الذاكرة. Fa laya-agi lɛaḍima ad d-teqqar ala Ṛebbi subḥanu i yettaken, i yettekksen, i yettḍurrun, i yettenfaɛen, ala Ṛebbi subḥanu. Ay atmaten. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeqqar-as i Ibn Ɛebbas, yesɛa 8, 9 iseggasen, 10, yeqqar-as: احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا استعنت فاستعن بالله، وإذا سألت فاسأل الله، فاعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك بشيء إلا ما كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. As-yeqqar a mmi, ɣulam, illa mecṭuḥ, Ibn Ɛebbas, yesɛa 10 snin, ad k-steɛlmeɣ kra n lumuṛ n ddin. As-yeqqar: iḥfeḍ Ṛebbi, Ḥfeḍ lḥudud-ines. Ḥfeḍ taẓallit, Remḍan, iles-ik, allen-ik, imeẓẓuɣen-ik. احفظ حدود الله. Ad k-iḥfeḍ Ṛebbi. Ḥrez. Ḥrez yakk ayen i d-ixelqen Ṛebbi deg-k. Ḥrez ayen i k-d-yenna Ṛebbi, ḥrez-it. Ama d lamana, ama ma teggalleḍ ur teskiddibeḍ ara, ama ayen yellan deg uxxam, ama d idrimen-ik, ama d lwaldin. Ḥrez ayen ilaqen, Ṛebbi ad k-iḥrez. احفظ الله يحفظك. Yenna-yas ma testeqsiḍ, ma trefdeḍ ifassen-ik, rfed-iten i Ṛebbi sebḥan. D netta i d bab n kulci. D netta umu ad tḍelbeḍ ad k-d-yefk kullec. Ḍleb Ṛebbi sebḥan. Tuɣal ar ɣur-s. Rfed ifassen-ik ar ɣur-s. Ini-as ad k-id-iɣit. D netta d lmuɣit. Mbeɛd acu yekfa? Wagi f la sorcellerie, ssḥur, cceɛwada, iḥeckul, ccɣel-agi. Yenna-yas, ukan yurkelli imdanen ad msefhamen ad k-nefɛen, ur k-ttenfaɛen ara alamma Ṛebbi yekteb ad k-infeɛ. Voilà, c'est bon. Yenna-yas ukelli imdanen, ukan ad msefhamen ad k-ḍurren, ur k-ḍurrun ara alamma kan Ṛebbi yekteb fell-ak, Ṛebbi yekteb ḍarar-agi يصيبك، ابتلاء، d libtila. Yenna-yas, رفعت الأقلام وجفت الصحف. Laqlam, lmalaykat-nni ketben akk lmaqadir, ketben akk, xlaṣ, kullec yettwakteb. Kullec. Wagi mu qqaren lqaḍa'i wa lqadari. Nuɣal armi d ɣur-s. Kullec Ṛebbi sebḥanu yura-t. Ulac win ak-iḍurren, ulac win ak-, ala win yebɣa Ṛebbi sebḥanu. Donc ulac dinna, wagi d ddin-nneɣ, wagi d liman, wagi d lɛaqida, d wagi d awal-is, d awal n Ṛebbi sebḥanu. Nekkni, ɛla kulli ḥal, ala layat ad d-nettawi, ala layat. Ad twalim, laya-agi atan tban. Ad nuɣal ar iseqsiyen nniḍen rapidement. Merci, ad k-yeɛfu Ṛebbi a ccix, d awal aẓidan am tamment. Ad k-iɛuzz Ṛebbi ula d keččini, ad k-iḥfeḍ Ṛebbi keččini d twacult-inek, yurkelli arraw-ik, ncallah. Lwaldin-inek, ncallah, ad ten-iẓuṣef Ṛebbi di leɛmer-nsen. Sara, الحمد لله والشكر لله، الحمد لله. Hakim Koulaï, la famille toujours. Salam, Cheikh, ma question, est-ce qu'on peut sortir, donner zakat al-fitr en Algérie en vivant en France? Si oui, elle est à 7 euros ici. Eh, 7 euros. Terna aṭas. A Hakim, tu es sûr? Axaṭer elle était normalement à 3, 4 euros. Zakat al-fitr, ɣef acu nhedder, aytmaten, di Fransa. Alors, il faut me confirmer. Tuffɣin, tzemreḍ ad tessufɣeḍ dagi avec le même, bien sûr, la même somme n dinna. Ad tessufɣeḍ dagi. Oui, exactement. Avec, amek i tessufɣeḍ keččini, amek i tettaɣeḍ. Ma tbeddileḍ idrimen-ik di berra, ssuffeɣ-it di berra. Ulac lḥila. Ma yella di lbanka i tbeddileḍ, xdem amek txeddmeḍ. Ou confirme-moi la somme. Xaṭer aṭas ad d-iposin la question, ilaq ad nili neẓra. Partagit ay atmaten, rnut partagit maximum. Yenna-yak ul-iw yugi ad isemmeḥ lwaldin-iw. Ttwaqqseɣ seg-sen. Teqqim-iyi-d d la cicatrice. Ur ẓriɣ amek ad xedmeɣ a ccix. Wallah, ça déchire le cœur. Amek i qqaren en français. D awal, yeɛni, vraiment, c'est vrai, mara, mara d nutni d ssebba. Ncallah, Rebbi, dɛu. Dɛu Rebbi, yeɛni, d netta ad iṣubben ṛṛeḥma deg wul-im. U ncallah, ad d-yaweḍ lweqt anda ad tsemḥeḍ, ncallah. Azul fell-awen irkelli merra. كيف تستغل المسلمة وقتها وهي تطبخ في رمضان؟ إيه، tura تستغل كما استطاعت. المرأة في c'est vrai يوعر، ولها الأجر لذلك. Tin ay préparin lmakla i warraw-is, tesɛa lajer ameqqran. خير قوت قوت لأهلك. Ama tewwiḍ-t-id si berra, ama tessewwi-t tmeṭṭut deg uxxam, tesɛa lajer ameqqran. Déjà, ad tawi lajer. Lameɛna yelha ad d-taf ssaɛa, nefs n ssaɛa, akkagi, ad tɣer awal n Rebbi, ad tɣer awal, ad tsel, ad tsel matalan ddrus-agi nxeddem, atan d-nettawi layat, nettawi laḥadit, nettawi lqaṣaṣ. Akka, cwiya, au moins cwiya. Ḥayat Ɛemrus. Azul, azul fell-am. بعد إذنك، هل يمكنك التحدث عن الجن العاشق وكيفية الوقاية منه، سواء للمرأة المتزوجة والعزباء؟ Kac nhar, ncallah, qqaneɣ di Remḍan. Nos ancêtres disaient, axeddam, axdem lxir i wudem n Rebbi, pour dire il faut avoir la foi, oui. Xdem lxir ttut. A ccix, est-ce que une maison abandonnée peut être hantée? Ma yella wala Rebbi, jamais. Jamais de la vie. Ma yella tkecmeḍ, bismillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, astaghfirullah. Ulac acu yilin daxel n uxxam-nni. Ala lxir, ala lmalaykat ay yilin. Ala lmalayka. Wagi ḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yenna-yak, في بيت تقرأ فيه سورة البقرة, ccayaṭin akk lli as-inin kker, kker, kker. Dagi ur nesɛi ara amkan-nneɣ, nruḥ anda nniḍen, anda ulac taẓallit, anda ulac Lqur'an, anda ulac ttesbiḥ, ulac listiɣfar. Non, la zakat l'année passée, 7 euros. Je parle de Grenoble. D'accord, donc elle est à 7 euros. C'est confirmé, 7 euros. Massi, saḥit, Sonia, kif kif, irkulli. Donc 7 euros. Donc, win ad iseqsin, 7 euros pour lfeṭra. Mačči tura ad tt-issufeɣ yiwen atmaten. Alamma ndipasa 15 n yum, ncallah, di Remḍan. Ad tebdu, yezmer ad tt-issufeɣ yiwen ɛla ḥseb baɛḍ l'a'imma l'arbaɛa. Llan wiyaḍ i d-iqqaren kul ma teẓẓaẓeḍ tama, ad tessawḍeḍ ar lɛid, ay axir. Partagit ay atmaten, tismatin, partagit, ɛawnem-aneɣ s les partages. On est en train de préparer le ftour et vous écoutez. Très bien, Asirem. Voilà, ça n'empêche pas yiwen ad ixdem lḥaǧa, yeɛni, xaṭer wagi, c'est pas une concentration am Lqur'an Lkarim, ilaq ad teǧǧeḍ kullec, non. D awal-iw nekkini, donc nekkini atan semḥeɣ-ak, maɛlic, aya. Maɛlic ad txedmeḍ, surtout tameṭṭut, ad txeddem les deux côtés, c'est très bien. Hakim Oulaï, oui, pour zakat est fixé à 7 euros en France, 2020. Barakallahu fik, a ccix. Ad kem-iɛuzz Rebbi. صوتك لا يظهر. صوتك لا يظهر. سونيا قاسي. سونيا قاسي أستاذتنا. لا يظهر جيدا. Da, c'est vrai, atmaten, tismatin, yeɛni ṣṣut ixuṣ cwiya, wala yemken ma yella ixuṣ cwiya, bac la prochaine fois, ad t-nṣeggem. C'est vrai, je ne raterai jamais vos émissions bénéfiques pour tout l'or du monde. Merci beaucoup pour tout. Merci, Liberté Lumière. D afud ad d-takeḍ. Par personne. Bien sûr, par personne. يا شيخ، أنا عندي التبع، كيف أعالجها منها؟ بالقرآن. بالقرآن. Ḥakim, ak-iqqar ṣṣut mliḥ. Ruḥ ad s-rnu, ulac anda rnu, a Ḥakim, baqi, ulac ṣṣut, anda, ulac. Wagi ṣṣut-inu, lwasail d wigad-agi yellan dagi ar ɣur-nneɣ. J'entends très bien, Cheikh. Atan iban-d Crif, irkulli. Donc c'est bien, c'est bon. Mais de ça, Ḥakim, Crif, nnan-d, d nutni, amek i d-nnan akkenni. Ad nettqeṣṣir kan, bien sûr. Akka, xaṭer nḥemmel irkulli, amek i qqaren, wigad-agi, les élèves-inu, qui sont sacrés, am ccher Ramaḍan-agi. Irkulli, u nḥemmel-iken irkulli, amek tellam. Yurk, partagit cwiya, ay atmaten, a tisetmatin. Quand on lit le Coran, nruḥ ad seqsi nniḍen, est-ce qu'on est obligé de mettre le foulard sur la tête? Non, on n'est pas obligé. C'est pas ccerṭ wagi, Lqur'an Lkarim. Mačči ccerṭ ad nerr lfular sufella uqerru. Min l'adab, d l'adab kan akka, ssutra telha toujours, d-nenna, d l'adab, mais c'est pas obligé. Ali Younes, s'il y a un malade qui a mangé les jours en Ramadan, est-ce que je peux payer en somme combien? Est-ce que préparer comme iftar pour un groupe de travailleurs iftar? Oui, tzemreḍ ad tessufɣeḍ à la place n yiwen nniḍen, un malade, ur yettuẓamen ara, ad tessufɣeḍ, mais ilaq ad ilin i imeɣban, lfuqara u lmasakin. Mačči ixeddamen akka kan. Ala, ilaq ad ilin d widak ixuṣṣen. Mbeɛd, ɛla ḥsab ussan. Acḥal i yečča, annect-nni ad tessufɣeḍ. Moi, en France, j'entends très bien. Ha-t-an gma-tneɣ, Imaziɣen-nneɣ, Leqbayel-nneɣ, irkulli di Fransa, di Kanada, sellen mliḥ. Non, le son, il est très bien, 5 sur 5. السلام عليكم. وصلت متأخرا اليوم مع الأسف، l'heure blanche. فاتني الكثير. Lxeṭṭiya. Wigad yettawḍen en retard, ad ten-nxeṭṭi vers la fin. Am zakat lfiṭr. Au lieu ad tefkeḍ dagi ar ɣur-neɣ balak 12000, Ad tefkeḍ 24000. Ad d-nernu ad d-tceggɛeḍ i nekkni ad t-nefk i lfuqara. Mačči nekkni ɛla kulli ḥal. Ad t-nefk i imeɣban. D aqeṣṣer kan, bien sûr. Zakia Ben Misli, j'entends bien. Bonsoir, Cheikh, le son, il est bien. Saḥitu. Rnut partagit aytmaten. Linda, daymen si Fransa. بارك الله فيك وفيكم بركة. K-ibarek Rebbi, a Ccix, ken-ibarek Rebbi, j'entends très bien. Azul. Umm Ɛacur, azul fell-am. بارك الله فيك يا الشيخ عبد الرحمن ونفع عبد الرحمن بكراوي. وفيكم بركة يا شيخنا يا عبد الرحمن. البلاد والعباد وكثر أمثالك إن شاء الله وأمثالكم كذلك إن شاء الله. Rnut partagit aytmaten. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a xuya Ɛebderreḥman Ɛebduc, u ad k-iṣeḥḥi Rebbi ula d keččini. Si Ḥakim, ad k-iɛuzz Rebbi a Ccix, ad k-iɛuzz Rebbi a xuya Ḥakim. التلاميذ تاعنا، تشرفنا بالتمدروس كما تشرفنا بكم كذلك. C'est réciproque، بارك الله فيك في جهودك، وبارك الله فيك وكذلك في الجميع. Yakk wigad-agi yellan yid-nneɣ. Nekkni s yis-wen, nekkni bla kunwi ur nxeddem ara live-agi, bla kunwi ur nezmir ara ad d-nas i wakken ad wen-d-nehḍer. Nekkni nettɛici ddikr, wagi d ddikr, Rebbi d-iqqaren: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Ad d-iqqar Rebbi sebḥanu: dekker, smekti-d, axaṭer asmekti yelha. Nekkni am ass-agi, nesmekta-d wigad-nni yemmuten. Dɣa Leqbayel-nni nezmer ad sen-nessaweḍ ṛṛeḥma. Widak yemmuten 126-nni, yeɛni d lɛibad am nekkni, iḍelli llan, ass-agi ulac-iten. Imawlan-nsen, lqerḥ meqqer mliḥ, ad ten-iṣebber Rebbi, ncallah. Ncallah ad ten-yerḥem Rebbi irkelli. Ass-agi le 20 avril, amek iqqar, d tiɣri ad d-nefk. Ncallah Rebbi ad iṣebber irkelli tiwaculin-nsen, u nekkni sɣur-sen, sinna i d-nekker, s daxel-nsen i nettɛici, i nettidir. Wigad-agi irkelli d ilemẓiyen aṭas i iruḥen. Rebbi ncallah tiwaculin-nsen ad ten-iɛewweḍ afḍal ncallah. U ncallah nekkni, amek i qqaren akkagi tura, ur nettqbal ara ḍḍulm, acu s-ihwan yella, u jamais ad nbeddel, ad d-nini amek ilaq, amek yella lḥal. U ncallah Rebbi aql-aɣ di Remḍan ncallah. Tura d ccher n, amek i qqaren akkagi tura, n ttewba, ccher n lɣufran, ccher n ṛṛeḥma. U ma yella acu ara nexdem, yeɛni ad s-nexdem, aql-aneɣ toujours dagi. Nekkni le premier élève, d l'élève-nneɣ i yeɣlin, wagi mu neqqar Germaḥ Massinissa, yemma-s ukudi i texdem di lycée, c'est une brave femme. Baba-s Xaled kif kif, nessawaḍ-as sslam ameqqran, aḥmayan syagi, d amezwaru, yeɛni, d wagi, yeɛni, yella c'est un lycéen ar ɣur-neɣ, ad t-yerḥem Rebbi, u ad iṣebber akk lɛaila-ines, u ad s-nessaweḍ ṛṛeḥma ass-agi s lmunasaba-agi. السلام عليكم، Karim Tamer, a Ccix, même moi en France, j'entends très bien. Ad k-iɛuzz Rebbi, بارك الله فيك. خالتي رحمها الله صامت فقط يوم الأول، توفيت يوم الأحد. ربي يرحمها إن شاء الله برحمتها. تسأل كيف تقضي الأيام الأربعة من رمضان. صامت فقط يوم الأول، توفيت يوم الأحد. نعم، ma yella الأيام anda ur tuẓam ara, ma yumayen ama 3 أيام, ad tessufɣeḍ fell-as. Tuẓameḍ ara fell-as, ad tessufɣeḍ fell-as lfidya. شكرا على الحصة. عندي سؤال، هل يجوز غلق العيون أثناء السجود في الصلاة؟ نعم، يجوز غلق. نعم، يجوز. Aslama Nurdin, tɣabeḍ. Tɣabeḍ, keččini ad txellṣeḍ aṭas. Déjà tbeɛdeḍ aṭas, u ad txellṣeḍ aṭas. Acḥal ayagi ur d-tbaneḍ ara. Tura wali kan melmi ad d-tceggɛeḍ cwiya n l'euro, aql-aneɣ di ccher Ramaḍan, dagi llan imeɣban, atan ad twaliḍ zzit tuli, lbaṭaṭa tewweḍ 7000, 8000, lḥaǧa nniḍen n'en parlons pas, ceggeɛ-d cwiya lxeṭṭiya, acḥal ayagi ur d-tbaneḍ ara, ceggeɛ-d meqqar ad tawiḍ lḥasanat tameqqraḥat, ncallah. Sellem fell-asen irkelli la famille-inek, a xuya Nurdin, dinna di Lille, irkelli tawacult-inek, ken-iḥfeḍ Rebbi irkelli. Hakim, ma question pour celui qui mange en France et donne de l'argent pour ses parents en Algérie. معليش, s'ils sont pauvres, bien sûr, s'ils sont pauvres toujours. J'entends bien, Cheikh. Amin. K-iɛuzz Rebbi, بارك الله فيك. Rnut partagit aytmaten, ad nernu 5 minutes. Nenna-d ad nekfu u 10. 7:10, nernu 10 دقائق. Afus ici, ṣaḥa Remḍan-inek. Afus ici, ccix-nneɣ. Afud, ibadini. Afud. K-iɛuzz Rebbi. Ɛekkab, kem-iɛuzz Rebbi. Afud, kem-iɛuzz Rebbi, kem-iḥfeḍ Rebbi, u ṣaḥa Remḍan-nwen irkelli. Luni, azul fell-ak a ccix, sayagi si Rouen. Rouen. Ad k-iniɣ tanemmirt ɣef wayen txeddmeḍ. Ad k-iɛuzz Rebbi, a xuya Luni, si Rouen. Tani d l'élève, yeɛni, i nessen dagi, la famille-ines irkelli, ad k-iḥfeḍ Rebbi dinna irkelli, Remḍan amerbuḥ, ncallah, mubarek, ncallah. A ccix, quelqu'un qui n'a pas fait le ramadan, est-ce que yaǧuz ad ssufɣeɣ fell-as zakat lfiṭr? Zakat lfiṭr ad nessufeɣ akk ɣef iɛeggalen n wexxam. Ama yuẓam, ama yuẓam ara, ad nessufeɣ akk fell-asen. Tagi akkagi axaṭer i yella, akka i yella, ad necɛel trisiti-agi, semḥem-iyi, dqiqa. Ad icɛel Rebbi tafat-nwen, ncallah. Ad icɛecɛ Rebbi tafat-nwen, amek qqaren imɣaren-nneɣ. Ad icɛecɛ Rebbi tafat-nwen irkelli, ncallah, amek tellam dinna. Amin. Slama, tilmid-nneɣ lɛaziz, amin. Daymen si Bini Dwala. Rnut partajit ay atmaten. Faites le partage au maximum. Mazal-aneɣ quelques minutes. Tili lfayda, ama d aseqsi yiwen, ama sin, ama tlata. Partajit. Akka ass-a newwi-d awal, amek twalam ay atmaten, af linsan. Akka kul, yeɛni, yiwen live, ad d-nawi awal af tcerɛit, af ayen illan deg wawal n Rebbi sebḥanu, ayen i d-yenna Nnbi ucbiḥ, i wakken ad d-nesmektay gar-aneɣ, i wakken ad nernu cwiya liman di ccher n Lqur'an, ccher lbaraka, ccher Ramaḍan. شهر القرآن الكريم، شهر البركات، شهر الرحمات. Ṛṛaḥamat, ay atmaten. Ma tuẓameḍ akkagi, vraiment, muḥal ur irennu ara liman. Muḥal. Ɣef annect-agi yeqqar-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: الصوم لي, Rebbi ihedder-d, وأنا أجزي به، يدع طعامه وشرابه وشهوته من أجلي. Yeǧǧa yakk ccahawat-ines ɣef lajal-iw. Ad s-fkeɣ yiwen lajer, ala nekk i t-yeẓran. Ur t-id-qqareɣ ara. Wali ma yatmaten. Remḍan d lɛibada lɛaḍima. عبادة عظيمة. Ilaq ad neṭṭef imi-tneɣ, imi, llisan, iles n umdan. Ad t-iṭṭef, ur ixeddem ara lɣiba, nnamima. Ur ihedder ara ɣef medden. C'est très, très important. Ilaq ad nuẓam amek yebɣa Rebbi sebḥanu. Ad neṭṭef urfan. U ad d-nawi nniya usemmeḥ. Nniya usemmeḥ, elle est très, très importante, ay atmaten. إن الله عفو يحب العفو. Rebbi yettsemmiḥ, iḥemmel win yettsemmiḥen. Keččini tufiḍ nif Rebbi nekni, subḥan Allah. Abadan. Aslama xuya Nurdin, Nurdin Yadadan, wagi Nurdin nniḍen, ṭebɛan. Yugd nnur, ncallah, d tafat irkelli, ncallah. بارك الله فيك، Qulaɛi, la famille. Wagi nǧaweb-d fell-as. وعليكم السلام. K-iɛun Rebbi, ṣaḥit, ula d keččini. ما حكم قراءة القرآن من الهاتف؟ يجوز. Ad teɣreḍ awal n Rebbi si tilifun, si lpurṭabl, يجوز, normal. Wagi d awal n Rebbi. متألق كعادته أستاذنا. Cetwi Dehbuca, slama Cetwi, li Cetwi. Ṣarit snat yis-s Dehbuca akked Ṣaliḥa. Wa cfiɣ fell-as tamezwarut. Wallah, ni je crois, si je me souviens bien, en 95, i tesɛedda lbak. Ça fait très, très, très longtemps. Ad ken-yeḥfeḍ Rebbi irkelli, ncallah. Partajit, ini-as i Ṣaliḥa ad tpartaji cwiya, nettat attan waqil di Beskra. Ma yella cfiɣ mliḥ, kemmini di Alger, partajit cwiya, ad yaweḍ ṣṣut-nneɣ ihmala ar ɣur-sen. Kem-iɛuzz Rebbi, kem-iḥfeḍ Rebbi, kemmini akked Ṣaliḥa. Ncallah, Ccix, دعوتك مستجابة, ncallah, amin. Ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa Remḍan-nwen, Remḍan d amerbuḥ. Majid, akka, أعطيك الصحة الشيخ, ṣaḥa Remḍan-inek de Barcelone. Barcelone, ar tmurt-iw, Majid-nneɣ. Ncallah ula d keččini ṣaḥa Remḍan-inek, u ad k-iṣeḥḥi Rebbi, amek i ɣ-d-iḍɛiḍ ṣṣeḥḥa, ula d keččini ad k-d-ifk Rebbi tazmert d tzemmurt, u tpartaji dinna, sani di l'Espagne, ncallah. Allo live, chaque jour, à 6 heures, heure Algérie. À 6 heures, ɣef 6 tmeddit, alamma d 7, 7:10. Partajit di les pages-nwen, ay atmaten. Nurdin, partaji, Nurdin n Lille, wigad-agi irkelli surtout i yellan di lɣerba, wigad yellan Canada, Meddur, irkelli, c'est un live ad nxeddem i wakken ad nili yid-wen en direct, ad twalim Nekkni ur ken-nettwali ara, mais neqqar, yeɛni, les commentaires-nwen, les questions-nwen, wagi d lfayda tameqqrant. Au même temps, d-nettawi, amek i d-nenna, awal daymen ɣef tcerɛit. بارك الله فيك يا شيخ، Yanis Kati, tilmid-nneɣ. Ad k-iɛuzz Rebbi. Ṣaḥa fṭur-k a ccix, de la part de Dekli Munir. Naɛam, l'élève-nneɣ tani, Dekli Munir. Ad k-iɛuzz Rebbi a xuya Munir. Crif. Atan au moins yeffeɣ-d yiwen commentaire. Au moins, acḥal-agi ad nettraǧu ad d-tefkeḍ yiwen commentaire. Ḥakim, Ḥakim iḍelli xedmen commentaire. Iɛawen-aneɣ di l'aya. بارك الله فيك الشيخ، تقبل الله منا صيامنا أجمعين. Ad k-iɛuzz Rebbi, tewwiḍ-aneɣ-d ddeɛwat. Ddeɛwat nekkni, ddin n lejdud, ddeɛwat lxir, d winna d ddin, d winna ddeɛwat lxir, ddeɛwat yelhan, ddeɛwat lbaraka, ddeɛwat, yeɛni, n telwit, n sser, n liser, d tigad-nni. Wigad-nni i ɣ-yeskecmen, ncallah, ar lǧennet. Wigad-nni, winna d lmumen ṣṣeḥ. Aslama, Si Massi. Si Massi-nneɣ, ccix-nneɣ, comment expliquer la place importante que prend la pratique du ramadan dans notre société qui n'est pas la même importance accordée à la prière? Ncallah, a Massi, azekka kan ad d-tuɣaleḍ, ad s-d-tɛawdeḍ i usteqsi-agi, ad yawi xaṭer lweqt. Nekkni newweḍ-d ar taggara, ad neǧǧ cwiya lweqt, le temps, prépare cwiya les assiettes akkagi irkelli kkaɛ deg uxxam. Ddeɛwa pour ma maman, elle est en train de vous suivre et d'écouter. Ah, acḥal nḥemmel timɣarin. Timɣarin deg ubrid, daymen iḍelli ma greɣ-d yiwet, ad k-teqqar a ccix, neḥwaǧ-ik di tilivizyu, di rradyu, anda aql-ik, kada. Nniɣ-as aql-i di l'internet. Nniɣ-ak nekk ur sɛiɣ ara l'internet a mmi. Nniɣ-as wali mmi-m, yelli-m, am dar le live. Nniɣ-as daymen aql-aneɣ yid-wen à partir de 6 heures. Atan yefka-d Rebbi ttawilat nniḍen, ayen ttawil i d-ifka, ncallah ad nili daxel-is, u s nniya, s ddeɛwat-nwen lxir, s lbarakat irkelli n Rebbi sebḥanu, s ṛṛaḥamat-nwen, ncallah. Akka ad nuɣal, ncallah, di live n wazekka. Newweḍ-d ar taggara, ad nerfed ifassen-nneɣ, ad nedɛu Rebbi sebḥanu, ad s-nini: A Sidi Rebbi, ass-agi d ass n lbaraka, aql-aneɣ d ass n Remḍan wis 7 ass-agi, neɣ wis 8, ɛefwan, ad d-ifk Rebbi lxir-is, ad d-yeldi Rebbi tiwwura n lxir-is, ad d-iṣubb Rebbi ṛṛeḥmat-ines deg wulawen, ad ken-isseɣzef Rebbi di leɛmer, ncallah iɣriben-nneɣ ur ɣerrben ara, ad d-uɣalen, ad d-ɣiwlen, ad d-ḥawlen, ad isseɣzef Rebbi leɛmer di lwaldin-nwen, ncallah, di dderya-nwen, win yesɛan ara dderya, ad s-d-ifk Rebbi, ncallah, dderya ṣṣalḥin, ncallah, tin ur mazal ur tezwiǧ ara, ad tt-icebbeḥ Rebbi, ncallah, am ass-agi, ncallah, ad ɣ-yawi Rebbi deg ubrid-is, ad d-iṣubb Rebbi, ncallah, lbaraka-ines, ad d-iṣubb Rebbi ṛṛeḥma-ines deg wulawen, ad d-ifk Rebbi tagmat gar watmaten, ad d-ifk ad temlil, ncallah, tasa d way turiw, ncallah, am ass-agi, ncallah. Ad ɣ-ikkes Rebbi nnḥas deg wulawen, ad ɣ-ikkes Rebbi, ncallah, lbeɣḍ, lɣel deg wulawen, ad ɣ-yawi Rebbi deg ubrid-is, ad inewwer Rebbi, ncallah, iẓekwan n lwaldin-nneɣ, widak iruḥen, widak yeɛni yemmuten, ad inewwer Rebbi, ad ten-iǧɛel Rebbi, ncallah, d nat ṛṛaḥa, d ṛṛeḥma, iɣsan-nsen di ṛṛeḥma n Rebbi sebḥanu. Ncallah ad inewwer Rebbi, ncallah, tudert-nneɣ, ncallah. Ad ɣ-d-ifk Rebbi, ncallah, tazmert d tzemmurt. Ncallah, ad wen-d-ifk Rebbi lxir ur neṭṭixir, ncallah. Aql-aneɣ di ccher Ramaḍan, ccher n lbaraka, ccher n lḥasana, ccher n ddaraǧa. Ncallah, kul yiwen i d-yusan ar live-agi, win i ɣ-d-islan, ncallah, kul aqeddim-ines s lḥasana, kul lḥasana s ddaraǧa, kul ddaraǧa s lǧennet, ncallah. Ncallah, a Rebbi ad iḥrez, ncallah, lwaldin-nwen, dderya-nwen. Ncallah, win ihelken, ad t-icfu Rebbi, ncallah. Win yesɛan aṭṭan, ad s-ikkes Rebbi, ncallah. Win yeɛni yesɛan tazmert, ad s-iḥrez Rebbi, ncallah. Akkagi i d-usiɣ ar taggara. Ncallah, ad iqbel Rebbi, ncallah, الصيام والقيام وصالح الأعمال، وأن يجعلها في ميزان الحسنات ليوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Ṣaḥḥa Remḍan-nwen, ṣaḥḥa lefṭur-nwen, s zzyada n ṭṭaqa u lḥasana. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.